Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog báin, añár Mog terrorist ókkolor torfóttu endilla kessú ARSAr member, yar baade oinno oinno Rohingyar kessú hátiyar dóraiyale baza asé de endilla manúic aró miyaiya zuaiya eri diyé hoiyóre Mogor midiyar mazé kessú hóbor laikké. Yar baade ar kessú Malaysiar hóbor asé, zetará zainto sodde asé, dalal malale manúic gula de inor babot óite Malaysia ma furan táke de ham horos goródde de dóra háiye de endilla yó asé. Toh háir, incállah añára sidá cúru gorí. Aijja tarík óilde 19 tarík Epril 2026, aijja din óilde roibbar. Foila cúruttu ziyán onoráre añí hóbor buzái dite asé, iín óilde Mogor ziín niki propaganda media asé de asé, iín añára tullí de motafe onoráre añí hoidde buijjó niya. Toh eçé Mogor media mazé leikké de, hóde háit háñt zon háñse háñse endilla ekkán ziyólor mazé rakkíl de Mongdur mazé endilla Mog bagi ókkolor noya bosóror cúruttu ítarare eri diyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toh yar baade aró tolottu leikké de, eçé ziín niki háit háñt zon manúic eri diyé hoidde asé, ítarare yáni Eprilor 17 taríkor din eri diyé de. Toh endilla mani ítarattú habor sonna wagaira endilla mani wada hát doilla borilla gorí baade ítarar mani hár uggúa family member ókkolor, mani ziín niki ziyólot asé de asé ítarar mani gana gucír torfóttu eri buijjó né. Endilla habor sonna wagaira loiyóre, dostok wagaira loiyóre, mani dhoilla bodhoilla wada hát ókkol Mog bagi ókkole ki ki goráibo de onorá hoi faro. Te endilla wada hát ókkol gorái baade ítarare eri diyé hoiyé. Yar baade eçé ziín niki manúic ókkol eri diyé de asé, iínor mazé bóle tin zon ARSA loiyóre baza asé de endilla manúic dóri loi giyói de endilla manúic eri diyé. Yar baade ar 35 zon Bormar military loiyóre baza accíl de endilla manúic eri diyé. Yar baade ar sair zon óilde endilla hátiyar supply goré de, bizara goré de endilla ar iya. Buijjó niya? Te endilla manúic. Te yar baade endilla mani total jumla bekkúne háit háñt zon manúic eri diyé en hoiyóre hoiyé. Te yar baade te aró dhoilla bodhoilla Mog bagi ókkolor nam wagaira, tarif wagaira goré de dehá zar social media mazé dhoilla bodhoilla Mogor media ókkole iínoré leki leki. Ehón osol sual foida ódde ehem. Te eçé ziín niki manúic ókkol aksoriyot dóri loi giyói de asé, Mog bagi ókkole aijja foijjonto ziyólor mazé fosar de asé. Te eçé honó hátiyar dóriya loiyóre honikka baza asé de endilla no. Rohingyar noya noya mani ziín niki Rohingyar nojuwan nortuwan ókkol asé de asé, noya noya tuhumot ókkol lagaiyóre dhoilla bodhoilla endilla goríyóre loi giyói de. Toh yá ítara ziín niki eri diyé de asé, iín sóiyi sóiyi ki waki eri diyé de, ki waki eri no de. Te iín Mog bagi zane, Mogor media zane. Toi ítara ehón endilla hóbor uwá buijjó niya. Toi yar baador Malaysiar hóbor asé, tinnán sairgán bái enol, onoráre añí zeddúr fari eddúr kúlasa kúlasa goríyóre zanabólla bóliyoré kucíc goríyum. Toi foila cúruttu ziyán onoráre añí hóbor buzái dite asé, yián óilde Malaysiar Negeri Terengganur immigration or torfóttu nelai de endilla hóbor. Toi immigration or torfóttu ziyán niki daira Dungunat de kemp mazé yián kessú ítara operation solai hoddé zana giyé, sóan háñse háñse location ókkolor mazé zaiyóre endilla 58 zon maincóre sek goijjé. Toi yar baade aró tolottu leikké de ze sóan location or mazé 58 zon manúic sek goijjé de asé, iínor mazé gair kanuni document sára lat fai de endilla 34 zon maincóre ítara giraftar goijjé hoiyé, ziínor mazé niki endilla 30 zon morotfuain, duwá maiyafuain, yar baade ar duwá guri guri fuain ókkol asé, yáni maa bafor fuain, te sette miyad óiye de eriya. Toi ítarar boc óilde 1 bosórottú dóra dóri óre 50, 3 bosóror dormiyanor mazé. Toi ítarare kessú hána duwanot dóijje, mani ar kessú górot dóijje, ar kessú endilla zaga bazar mazé ham horos goródde endilla dóijje. Toi ítarattú document nai de yíanolla bóli ítarare dóijje de, dóri baade ziyán niki deport immigration, ziyán niki ajil asé, ajilor mazé loi giyé goi, endilla Malaysiar immigration or kanun motabek ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo en hoiyé. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Johor Bahrur immigration or torfóttu nelai de endilla. Toi Johor Bahrur immigration or torfóttu endilla kessú operation ókkol solai baade 22 zon háñse háñse baade íta gair kanuni manúic ókkol ham goródde endilla dóijje en hoiyóre eçé hóboror mazé zanaiyé. Zibá niki Pangara immigration Johor, zibár nam óilde Dato Muhammad Rusdi Muhammad Darussoir asé. Tañí torfóttu hoiyé de ítara ziín niki operation solai de asé, endilla hána duwanot, rasta foiçá aza goródde maincé endilla duwa zagat. Te endilla raitor 10 baze zaiyóre ítara mani immigration or hoggúa officer ókkol miliyóre iínoré solai de en hoiyóre eçé hóborot leikké. Ar ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, iínor mazé Thailand or asé, Indonesia r asé, ar Myanmar or asé. Te miyaiya zuaiya kessú manúic duandarar mazé ham gorédde endilla manúic. Ar kessú manúic endilla bazar sazar óite giyé de endilla manúic asé, ene hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te ítarare dóronor boijjé óilde ítarattú dokument nái, gair kanuni Malaysiar mazé tákiyore ham horos gorédde yíanolla buli hoiyóre ene hoiyóre eçé hóboror mazé leikké, buijjó né? Ítarar boyos óilde 18 bosór dóra dóri 52 bosóror dormiyanot. Te yar baade last hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar Kelantanor zibá niki PGA asé, yáto border guard fulic ókkol ziín niki asé, ítarar torfóttu neelai de endilla hóbor, Kelantanor Tumpat hoó de yíanottú publish óiye eçé. Te hóboror mazé leikké de endilla zibá niki PGA asé, border guard fulic ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla hodún gair kanuni manúic ókkol Malaysiar mazé noya ókkole de endilla gireftar goijjé. Ar ítarare dóijje de ziyán niki Bandar Baru Pasir Pekan hoiyóre asé de asé, yíanor mazé roibar, mani cónibaror din gotá háliya. Zibá niki PGA r commander senior asé de asé, zibár nam óilde Senior Assistant Commissioner Ahmad Rusdi Hussain hoiyóre asé. Tañí torfóttu hoiyé de ítarare ziín niki manúic dóijje de asé, ín foóila cúruttu gotá háliya cónibaror din binna 5-6 baze de tor mazé uggúa morotfuare dóijje. Te morotfua zibá asé de asé, íba mani dalal hísabe eriya manúic ókkol, zominor bóttu endilla Thailand ar de Malaysiar border elakattu endilla zaga baza mazé garit bóriyore loi za de endilla morotfua en hoiyé. Te yar baade ítar uore tahkikat gorí baade endilla aró no zon hañsé hañsé noya manúic eçé Malaysiar mazé gólai de endilla dóijje, ziínor mazé niki kessú óilde Bangladecítta ar kessú añárar Myanmaror en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítara ziín niki no zon manúic dóijje hoóidde asé, íinor mazé só zon óilde Bangladecítta ar tin zon óilde añárar Myanmaror, yáto buzí faró to añára buzí faijjó niya. Te endilla miyaiya zuiya en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké wa. Te yar baade aró Malaysiar ziín niki border guard fulic PGA asé de asé, ítarar torfóttu moóic ínor dokument wagera sek goijjé. Sek gorí baade ziín niki Bangladecítta hoóidde asé yá, ítarar torfóttu háli passport faiyé, ziín niki añárar decítta asé, eto kom añárar gín hoilé hoi faribá, dalal ókkole kuáñti golat dua. Buijjó né? Ítarattú añárar Bormar decítta ze tin zon asé de asé, ítarattú kessú nái en hoiyóre aziya roibaror din midiya ókkolore zanai de motafe zanai giyé. Te yar baade eçé ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ítarare mani noiya noiya, ítarattú tahkikat gorí lát hoi de motafe eriya Thailand baiyóre Malaysiar mazé gólaiye, Malaysiat gólai baade ítarare zaga bazar mazé foóñsai dói de eriya. Toi basi no fare. Toi yar baade areggúa zibá niki dalal dóijje hoóidde asé, Malaysiar decítta zibáye garit gorí zato ar zama manúic foila de asé, ítar nam óilde Ahmad Rusdi hoiyóre nam, Malaysiar Malay koum. Toi ítar fecak sek goijjé, mani mut sek gorí baade íte gaza há de yían positive luwat fa giyé en hoiyóre endilla fulicor torfóttu zanai de motafe zanai giyé. Toi hóbor yíanore aró eçé lamba goríyore leikké de asé, ziín niki Malaysiar decítta dalal hoóidde asé yá, ín baade aró duwá maiyafuain ó dóijje de asé, zetará niki saikel loiyóre giyé, mani saikelor fisóttu ekzon duizon, ekzon duizon endilla goríyore manúic ára diriye, buijjó né? Íinor babute óite ar ítara hothiyar dóre manúic ane de, matá gona hothiyar lo de, hok keñki goré de, íinor babute beca beci lamba cura detail buzai de asé, íin añí dur no hoir. Tohón hotá óilde solodde sátta ibá hoilé, guzori giyé de sátta ibá hoilé ho, yáto solodde mac ibár mazé zor fore fán Rohingya Bangladecítta, añárar Bormar decítta, oinno koum óite, Buddhist Mog Borma óite, beca beci goler, hókumotor torfóttu beca beci dórer, ar doriyar mazé dhubi moredde yó beci dehá zar. Toi ar e hotá yían monot rakíbolla hoité tuáñra ziín niki Rohingya koum asó, Malaysia decór doijjar lain ar de zominor lain beca beci tight fit ar beca beci gorom ói giyé goi. Kiyólla hoddé hoilé yíantu ziín niki but ekkán dhubi giyé goi de asé, yíantu Malaysia decór ziín niki maritime agency asé doriyar lainor, ítara yó mani ki no hoi yar age sek dil de yá tuáñre 300 duna tight fit goijjé, Malaysiar border elaka, fanir elaka. Toi onora sóon tóile edin na uçé but dhubi doriyar mazé ziyán niki 250-or uore manúic but dhubi giyé goi de hoiyé de asé. Yíanor hóbor fúni baade ítara doriyar tight fit goijjé de Lanka óittu faibar gorí dile manúic goráiye de, ziín mazé Rohingya eriya, buijjó né? Íinor yó dóijje baade uçé Indonesiar mazé accíl de endilla Rohingyar bútore kessú dóde Indonesiar fati miyaiyore zaillannot gorí Malaysiat gulde saide asé, endilla dóijje de asé, endilla dake dake aró bout kessú dóijje de asé. Yar baade entú Thailand báiyo dóde zominor lain ókkol di endilla beca beci bar bar dóijje de asé, buijjó né, beca beci tight fit. Toi hér, zetarattú niki thiañ beci óiye de asé, ar Bormar hádde Bangladecor mazé, especially Bangladecot zetara asó mon no uzar, aiyó ar ano Malaysiar ziyólor mazé dhail bát no fúrar uwa, buijjó né? Hér gucá no óiyo.